Hei! Mina olen Rosanna ja täna räägiksin teile natukene saksofonist. Mõeldes mõistele saksofon, meenub teile kindlasti esmalt George Michaeli tuntud lugu. George Michaeli tuntud lugu Careless Whisper. Aga mis või milline see saksofon ikkagi on? Saksofon on puupuhkpill, mille konstrueeris 19. sajandi keskpaigus Adolf Saks. Saksofoni kasutatakse nii soolo kui ka orkestripillina ning selles konkreetses muusikaklipis, mida te just kuulisite, oli see soolopill. Aga kas saksofon on ainult üks või on neid erinevaid liike? Tõepoolest, saksofoni perekonda kuuluvad nii sopran, alt, tenor kui ka bariton saksofon. Populaarsem neist on ilmselt altsaksofon, mis on tuntud oma maheda kõla poolest. Aga milline see saksofon üldse välja nägi? Kohe demonstreerin. See siin on altsaksofon, mida mängin ka Savo muusikakoolis mina. See koosneb põhiliselt kolmest osast. Põhiosast, kus on siis klopid, mille peale käivad sõrmed, saksofoni kaelast või siis essist, ning mille küljes on huulik koos trostiga, kuhu puhuda. Aga mida ma sellest saksofoni ehitusest ikka jahun? Põhiline on ju see, mida sa sellega teha saad. Kuidas mängid, mis kõlaselt välja tuleb, improviseerimine on oluline. Olenevalt stiilist saab saksofoniga mängida nii klassikalist muusikat, kui ka tänapäeval aina populaarsust koguvamat jazzmuusikat. Muusikakooli saksofoni õpetaja ja ma kutsun sind Saue muusikakooli saksofoni õppima. Vaata lisa infot Saue muusikakooli koduleheküljelt. Ootan sind!